I video belli dentro casa Con la maglietta Zozza dei dentifrici Comunque vi faccio serio Cicciolana A 26 anni non so Ancora farmi la barba E lavarmi i denti Eh Bicio tu che cosa mi pensi Di questa vita fantastica Insieme all'essere umano Madonna mia Se mi amore Dio te lo non è destra Che schifo Puzza dei croccantini Amore selfie Bicio dobbiamo mandare E e e Che bella capigliatura È nuova O è lavata con perlano Bicio Sono più veloci di te S'è cazzato S'è cazzato Urca Mignotta Che bella Viste anche lei Boni Tate boni Tate boni Boni Tate boni Boni P dire Dio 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 Grazie a tutti.